ib phooj ywg sawv daws, los sis thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom Hmoob sawv daws yom. Zoo siab hnub no los ntsib nej nyob rau daim video no. Kuv xav los tham peb los txog rau ntawm peb kev cai dab qhuas, qhov uas txias na. Raws li kuv kheev pom thiab kuv saib saib los no no ces saib tej YouTube tej ub tej no no ces kuj pom tau tias muaj qee qhov yom, muaj qee qhov no ces zoo nkaus li kuv xav tias xav kom peb cov Hmoob los sis tias peb pauv, pauv yog pauv li cas, pauv qhov thib ib na, qhov thib ib no ces xav kom pauv hais txog ntawm txiv cov mus ua hauj lwm xws li txiv cuab tsav, txiv muam phauj, txiv dab laug na. Peb tug no lauj no ces nws muaj kis yom, muaj kis. Ces yog li no no ces thaum mus zaum rooj lauj no ces kuv xav tias kom cov niam cov txiv nej pab yam lub sij hawm thiab lub sij hawm no nws ib nrab no mas nej yog tias lub sij hawm no tsuas ntev ntev no tab sis lub sij hawm nws yeej tsis ntev thiab na, ib hmo no los nws kuj tsis tau tag txiv xaiv ces nws kuj twb kaj ntug lawm los kuj muaj na, tej tug txiv coj xaiv na. Ces yog li no lauj no ces xav kom nej cov niam txiv nej muab lub sij hawm no nws ua kom ib nyuag tshuav ntau me ntsis rau cov txiv coj xaiv los hais txiv xaiv na yom. Ces yog li no no ces qhov pem tub no ces kuv xav kom qhov thib ib no no ces cov zaum rooj xws li txiv cuab tsav, txiv muam phauj, txiv dab laug, ces yog ib tug txheeb ntawm tub ki no ces ib tug txheeb xwb, ho yog tias tsis txheeb no ces kuv xav tias qhov no tsis cas pes txheeb na. Vim rau qhov tias koj tus kwv tus tij xws li txiv cuab tsav yom, koj twb paub tias koj tus kwv tus tij no muaj pes tsawg tus me nyuam, pes tsawg tus tub tsawg tus ntxhais koj twb paub lawm os. Ho txiv muam phauj los ib yam, twb paub hais tias koj tus dab laug muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais koj yeej paub lawm. Ho txiv dab laug los no yeej paub hais tias muam phauj nkawd muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais na yom. Ces yog li no no ces qhov no yog ces qhov uas yog muab txheeb los mus no ces nws yuav noj sij hawm na. Ces qhov no yog qhov kuv xav tias nej twb yog peb tug loj no ces nej twb paub lawm no ces khuav txheeb los txheeb, tsis khuav txheeb los hla mus rau lwm qhov es txheeb lwm yam na. Qhov no mas support li ntawm kuv, support li ntawm kuv no ces kuv nyiam kom txhob txheeb na, txhob txheeb tej tub tej ki no vim rau qhov tias tej tub no ces nej twb paub lawm ces nej cia hla los mus tias yog no yuav los mus txheeb tsis ua luag tuag tsoom ua luag lwj ne, tus twg muab npaum cas tus twg muab npaum cas no xwb. Hais tias yuav hlub los tsis hlub, yog ua li cas rau li cas lawm tej no, qhov no kuv pom zoo tias kuv nyiam thiab kuv xav tias kom muab lub sij hawm ua kom lub sij hawm ho tshuav ntau na. Qhov thib ib na, yog qhov no. Qhov thib ob tuaj, ces yog qhov uas ib yam txog thaum yog lub rooj hais xim na, yog lub rooj hais xim yog tsis yog rub kab phaj na yom. Ces yog rub kab phaj xwb no ces tsis npaum cas, tab sis yog hais xim no ces xav kom nej cov niam cov txiv, nej mus nyob rau lub tshav thawj ntawd los xav kom nej txhob nruab thiab txhob uas hais, txhob thib peb lwm na yom, txhob mus hais txog qhov tias txoj tsis tau lawv tsis cuag na yom. Ces yog li no lauj no ces nej txoj tsis tau lawv tsis cuag no ces no xyom cuab tsis paub na. Xyom cuab tsis paub lauj no ces xyom cuab yuav tsis pe nej os. Ces nej rov qab mus nres qhov no ces txog thaum xyom cuab tsis paub lauj no ces nej cia li mus hais ua dog dig rau xyom cuab lawm xwb na. Ces qhov no yog qhov kuv tsis nyiam thiab kuv hais ncaj peb cov niam cov txiv, kuv xav kom nej yog niam yog txiv los sis tias nej yog cov tuaj mus ua lub luag hauj lwm no no ces xav kom nej lwg paus nto ntsis xwb na. Nej tsis txhob mus hais txog tom txoj tsis tau lawv tsis cuag nej niam nej txiv tus ntsuj duab no ces qhov no ces yog xyom cuab paub ces xyom cuab txais nkaus nej na, txais nkaus nej ces rov qab lwg rau nej ces tsaws ntaj tsaws hneev dua rov qab lwg rau nej ces nej hais tag rau nej lauj no ces nej mam rov qab mus tauj os. Tab sis mas yog cov tsis paub no ces lawv yuav tsis pe nej thiab lawv yuav tsis paub zaj ces lawv hais tsis tau na. Ces qhov no cov niam cov txiv, tsoom neej cov tsav nej ho muab nrog xav thiab seb puas yog. Cov yam twg yog no los khua pauv kuj pauv na. Ho qhov twg tsis khua, hais tias nej tias tsis khua, kav liam ua pais lawm no los kuv xav tias yog nej ua los yog ncaj cov paub no ces lawv rov qab teg lwg rau nej os. Ho yog tias lawv tsis paub no ces twb tau tias lawv cia li nres li ntawd xwb, lawv saib saib nej thiab xwb. Ces nej xav tias yog nej me tub me nyuam no ces nej kav tsij pib pauv nto ntsis xwb na. Pib pauv nto ntsis yog qhov zoo dua. Ces qhov no yog qhov kuv pom tau tias nws nyuaj rau cov tsis paub, nws nyuaj rau cov tsis paub. Yog cov paub lawm no ces tsis luaj twg, cov tsis paub no ces lawv yuav tawm tawm fwm na. Ces yog li no no ces xav thov kom cov niam cov txiv nej nkag siab thiab nej los mus nyob rau lub sij hawm no, txiv Coj Xais lossis tias tsev xyom cuab lawv yeej tsaws ntaj tsaws hneev rau kav xwm, tsis tias yog cuab tsis paub los kav xwm twb tsaws ntaj tsaws hneev rau nej tas lawm, ces nej cia li tib teg lwg xwb, ces qhov no yog qhov zoo dua. Es nej tsis txhob nres ob peb lwm hais tias txoj tsis tau los tsis cuag no mas ua li no ces zoo nkaus li xyom cuab tsis paub ces nej cia li ua tsis muaj pauv muaj ntsis lossis tias nej foom tsis nto na yom. Ib nrab no mas xyom cuab tsis paub los kuj foom nto, ho ib nrab tsis paub no ces xyom cuab cia li, xyom cuab tsis paub no ces cov kis lossis tias txiv dab laug maum phauj txiv cuab tsav no cia li hais ua dog dig rau lawm thiab xwb los kuj muaj thiab. Ces yog li no no ces xav thov cov niam cov txiv cov neej cov tsav sawv daws peb muab sib thov thov na, kuv yeej tsis paub li thiab na, tab sis kuv xav xav paub ntawm kuv ces kuv xav li ntawd. Es sawv daws ho muab saib mus seb qhov twg siv tau peb ua, qhov twg siv tsis tau los kuj tsis ua cas na. Qhov no mas hais phwj rau hauv no sawv daws kom no sawv daws xav thiab, thiab tus twg ho nyob li qhov ntawd lawm no los kom ho ua li kuv xav no. Yog tias yeej ua tsis tau no los kuj tsis ua cas nyob ntawm sawv daws na. Qhov no tsis hais rau ib tug yuav, tab sis mas kuv xav tias cov hluas xav maim no tus paub los paub, tus tsis paub yeej tsis paub tiag tiag thiab na. Ces yog li no ces muab faj rau ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, peb sib thauj thom mus hias lossis tias sib qhia na, leej twg paub yam twg peb sib cog qhia sib cog kawm. Muaj dab tsi los sawv daws ho zam txim thiab, tsis yog tias hais no yuav thuam tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws, nws tsis yog li ntawd. Vim rau qhov tias qhov twg yog khua tso kuj tso, qhov twg tsis khua tso kuj ho mam txhob tso. Qhov twg yog los kuj kawm, qhov twg tsis yog los kuj ho tso pov tseg pais. Es tsis yog hais rau sawv daws yuav tag nrho na, tus twg pom zoo kuj yuav, tus twg ho tias tsis pom zoo thiab tsis yog li kuv hais no los tsis ua cas na. Qhov no mas support kuv tus kheej xwb, qhov him ntawm kuv tus kheej xwb kuv pom li ntawd. Ces kuv tsis hais kom ib tug twg yuav na, tab sis sawv daws yog tias nyiam no los ho tsa tes tuaj rau kuv thiab, ho pab txhawb nqa thiab na. Zoo siab kuv mam rov qab los tham ob peb los txog ntawm kev yuav mus ua kis rau nej rau daim tshiab na. Es zoo siab los ntsib nej li no xwb, zoo siab ua tsaug ntau na ib tsoom Hmoob sawv daws, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.